Jadi mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di hamu hulahulanami raja i Sihombing, dohot dongan sahuta ni hulahulanami raja i Sihombing, di goragoramuna rajanami raja bolon, mangido parmisi hami tu hamu hulahulanami raja i Sihombing, asa pasiat hamu ma hami rajanami raja bolon, laho marnampuna alaman di ulaonta sadari on. Do huboan hami dison tu hamu raja i, rajanami, hulahulanami Sihombing, dohot dongan sahuta ni hulahulanami, on ma songon dalannami marsantabi tu hamu raja i Sihombing. Laos dison ma huboan hami raja bolon, i ma pinggan na hot di hundulanna, na marisihon parbue pir, dohot napuran tiar, dohot ringgit sitio soara. Asa pir tondi madingin, pir tondi matogu, tiar ma antong dalan tu julu, tiar dalan tu jae, na naeng sidalananta tu joloan ni ari on, tio ma nang angka pasupasu ni Tuhan dipasahat tu hita. Alani, amang raja, di hamu rajanami, hulahulanami, raja i Sihombing, molo naung mangarade do raja i, asa ro hami pasahathon. Ro ma amangboru, nga mangarade hami. Jadi mauliate do tutu tadok tu Amanta na martua Debata, di siala asi dohot holong ni rohana tongtong hita dilehon hahipason. Songon i ma tutu di hamu raja ni amangborunami, Raja Pakpahan. Di na ro hamu tutu tu tonga ni alamannami, di na laho pasahathon pinggan sakti, pinggan na hot di hundulanna. Toho ma tutu i songon na matua na mandokkon, di hamu raja ni Raja Pakpahan, siboto adat, siboto uhum, jala na bisuk na marroha. Pinggan parsaktian na pinasahatmuna on, na pasangaphon hami, hami hulahulamuna Sihombing. Dison tutu marisian parbue pir, asa pir ma pongki, bahulbahul ma tutu pansalongan, pir ma tondimuna raja ni amangborunami, sai lujuluju ma di angka pansamotan. Emma tutu. Jala di atasna adong do tutu napuran tiar sipulu rana, napuran hasoloman ni tanta tu soripada. Asa anggiat ma tutu tu joloan on tiar di angka panggabean, tiar nang di angka parhorasan, tumpahan ni Amanta na martua Debata di hita saluhutna, di hita na marhula marboru. Jala di atasna tutu adong do dison songon ringgit sitio soara, ringgit na tinompa ni pamarenta, na tinompa ni pamarenta, sipalas ni roha ni amanta raja, tarlumobi ma tutu inanta soripada, asa anggiat ma tutu tu joloan on hot ma di angka pasupasu, hot di angka panggabean tu hamu raja ni amangborungku tu joloan on, asa songon hata na matua i na mandokkon, lomak silinjuang, lomak so nibaboan, sai tu dia amangborungku mangalangka, sai tusi ma dapotan di angka parsaulian. Emma tutu. Mauliate ma tutu di hamu raja ni amangborunami, nunga hujalo hami tutu pinggan parsaktian songon dalanmuna pasangaphon hami raja ni hulahulamuna, tarlumobi ma tutu raja dongan sahutanami di na laho mamangke ulaon on, mamangke pogu ni alamannami, dauna ulaonta mulai sian na mamuhai mandongani sahat tu na mangujungi. Andorang so hugabehon hami amangboru, mangido partingkian ma jo hami, asa hugabehon hami ma jo songon parbue pinggan parsaktian na pinasahatmuna tu hami. Gabe tulang. Pinggan parsaktian ma on tutu on tu dongan sahutanami STM na uli. Tu natuatua ni hutanami dohot pemerintah setempat. Pinggan parsaktian ma on tu hamuna hasuhuton sian Pardatu Parulas. Sada ma hita, Bapa Tua. Jadi mauliate ma tutu di hamu raja ni borunami, Raja Pakpahan. Dison tutu nunga dipasahat hamu pinggan parsaktian, asa dohonon ma tutu songon hata na matua, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Sai sahat ma tutu di angka panggabean, sahat di parhorasan, sai tongtong ma hita diramoti Tuhan. Emma tutu. Rap mangolophon ma hita horas tolu hali. Horas, horas, horas. Uduti hamu ma amangboru. Nga mangarade hami amangboru. Gabe ma jala horas. Gabe ma gabe. Ala naung mangarade do hami dison raja ni pamoruon ni Pakpahan, boru, bere, ibaberena, suang songon i nang hulahulanami raja i marga Pakpahan. Asa hutomutomu hami nasida, baen damang ma na hombar tusi. Botima pandenami. Bereng situasi hita di tempat on, boi ma langsung hundul deba. Di angka ina, boi ma hundul deba langsung tu kursi. Mamereng situasi hita. Mauliate ma hula-hula nami, sian hami raja ni pamoruonmuna, i ma boru, bere dohot ibebere. Na adong hita di inganan on na mangulahon di angka silas ni roha, raja nami. Nunga hutogu-togu hami hamuna tu pogu ni alaman ni hula-hulanta, i ma di bagasan partingkian on. Ala naung di bagasan on do, di pogu ni alaman ni hula-hulanta do hamuna, raja nami, nga denggan be hutogu-togu hami hamuna. Dohot partingkian on hupasahat hami ma muse tu hamuna hula-hula nami raja i marga Pakpahan. Boti ma, raja, mauliate ma. Mauliate ma di hamu amangboru na burju. Suang songon i nang di angka boru bere nami. Di hamu parmusik nami. Dison amang nunga jongjong hami bona ni hasuhuton pomparan ni ompu nami si Raja Sonang. Tarlumobi ma pomparan ni ompu nami Toga Pakpahan. Di na laho manjalo tua ni gondang nami hami amang, asa mangarade ma nian hamu amang pargonsi nami. Gabe ma, gabe, jalo ma, jalo. Jadi mauliate ma di hamu pargonsi nami. Santabi ma di amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Mangido partingkian hami amang raja, inang soripada, di na laho manjalo tua ni gondang nami hami, andorang so humulai hami di angka ulaon sihapatakonta di ari sadari on. Alani i amang pande nami na malo. Gabe ma, gabe. Dison nunga jongjong hami amang pande nami na malo, i ma hami bona ni hasuhuton pomparan ni ompu nami si Raja Sonang, tarlumobi ma pomparan ni ompu nami Toga Pakpahan. Tes, tes. Alani i amang pande nami, andorang so huulai hami ulaon nami on, naeng alualuhonon nami ma on tu Amanta na martua Debata sitolu sada i. Alani i amang, alualuhon damang ma. Mauliate ma amang pande nami na malo, nunga dialualuhon hamu tu Amanta na martua Debata. Laos alualuhon damang ma tu sahala raja tu ompunta sijolojolo tubu na mamungka adat sihabatahon i, alualuhon damang ma. Mauliate ma amang na malo nami, tu amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo na ro di inganan on, alualuhon damang ma. Mauliate ma amang na malo nami, naeng mulaon nami ma antong di ulaon nami di ari sadari on, antong baen damang ma gondang mulamula i. Mauliate ma amang na malo nami. Nunga dibaen hamu gondang mulamula di hami, didok na tuatua do amang na malo nami, Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa, mula ni duma ijuk, mula ni duma gorga. Nunga dibaen hamu di hami gondang mulamula, laos baen damang ma muse gondang sombasomba. Mauliate ma amang na malo nami, naeng mangaliat ma hami amang di tonga ni alaman on, i ma hami bona ni hasuhuton, pomparan ni ompu nami si Raja Sonang, tarlumobi ma pomparan ni ompu nami naung gabe i Toga Pakpahan. Alani i amang pande nami, asa liat panggabean, liat parhorasan. Mangaliathon anak, mangaliathon anak, mangaliathon boru ma hami antong di tonga ni alaman on. Asa liat ma panggabean, liat parhorasan di anak dohot di boru nami. Alani i amang na malo nami, baen damang ma gondang simonang-monang i. Mauliate ma amang pande nami na malo. Didok na tua-tua, tinahu mual tio baen tu panuhatan. Alani i amang pande nami na malo, baen hamu ma sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan i. Parmusik nami, baen hamu ma panomu-nomuon i. Baen amang, baen. ma di hamu hulahula nami raja i Sihombing. Horas ma tulang. Di jolo nami ma hamu tulang. Horas ma di hamu hulahula nami. Horas ma, boru. Horas ma tulang. Horas ma nantulang. Di hamuna boru nami, parlopes nami, Lae Simarbun. Dison hamu le. Lae Simarbun. Kursi molo hurang ditatambai. Lae Simarbun, parlopes, di dia nasida? Horas, jalo hamu boras sipir ni tondi. Angka na binoan ni hulahulamuna. Horas ma di hamu tulang. Horas ma nantulang. hamu tulang nami ma hami. Alani i amang pande nami, baen ma panomunomuon i. Horas ma di hamu tulang nami Siregar Sormi. Horas ma di hamu bona tulang nami Simangunsong. Horas ma di hamu tulang rorobot nami Lumban Gaol. Horas ma di hamu hulahula na marhahamaranggi Batubara, Sormi dohot Situmorang. Jadi di hamu tulang nami marga Siregar Sormin, di sabola siabun nami ma hamu tulang. Di hamu tulang nami Siregar Sormin, di sabola siabun nami ma hamu tulang. Di hamu bona tulang nami Simangunsong, di sabola siabun nami ma hamu tong tulang. Hundul ma. Mauliate amang pande nami, naeng ro ma hami manomunomu hulahula nami Sianggijang Satutoru. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Na hinsa-hinsa i baen hamu, saungkatop. Na hinsa-hinsa i. Na hinsa-hinsa i. Jumpai hamu jo kursi, amang. Tangkas ia, tangkas ia. Kursi. Dohot boru, molo so adong dope ulaon, asa ditambai jo kursi. Kursi hurang, kursi. Dongan sahuta. Di hita SDM na uli dato. Kursi hurang. Kursi. Nangkene, nangkene. Hurang. Ya, di hita boru, bere dohot dongan sahuta nami, raja nami, aturon hamu jo tempat dohot kursi di hulahulanta. Godang nai on. I do parjana, parjana, i do. Di hita na mardongan tubu dohot angka paniaran. Pangidoan nami di hita horong ni parboru na adong dison. Dison ma hita ingan hundul. Asa tarliat jo inganan ni angka hulahulanta na tulang. Boru, bere, di hamu amanami, inanami, di horong ni parboru. Molo hurang marsipatu reak hita. Asa tu tenda ma jo hita. Marsipasiajar hita di hundulan. Dison adong do huboan hami raja nami songon juhut na marsaudara, somba ni uhum, somba ni adat nami ma on maradophon hamu raja nami. Tung pe songon on na boi tarpatupa hami raja nami, ndang na mangholit hami. Molo tung pe na mangholit hami antong raja nami, raja bolon, ganda ma na niholit, asa tung umjagar sian on boi pasahaton nami maradophon hamu hulahula i Sihombing. Asa songon na nidok ni natuatua ma dohonon nami, sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung so sadia pe na boi tarpatupa hami, tung godang ma pinasuna. Emma tutu. Tajalang. Amangboru. Salam sehat ma. Di hamu amangboru nami, tung sahali mangkatahon pe hami naung sude ma hamu dapotan. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i, di tingki arian on las rohanta di na mamboan ianakkonta hita tu bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Dison raja boru nami, huboan hami dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke sahat. Anggiat ma sahat na uli, sahat na denggan, sahat tu partuturonta di bagasan sadari on. Songon dohonon ni hata ni natuatua ma dohonon nami tutu, sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami tu hamuna amangboru nami, dengke sahat, dengke tio, dengke simudurudur, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Horas ma hita saluhutna. Salam sehat. Emma tutu. Ya, kita bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Hari ini, apa yang kita rencanakan selama ini sudah sampai kita ke penghujung di acara pemberkatan pernikahan yang sudah diberkati Tuhan di dalam gereja Tuhan. Di sini kami, ya, boru sama menantu. Ini adalah ciri khas orang Batak. Di sini kami bawa ikan. John, John. Ikan ini menunjukkan bahwa kami, kasih kami, doa kami kepada Tuhan supaya keluarga kalian menjadi diberkati. Sini dengke simudurudur. Dengke simudurudur ini katanya kalian satu jalan terus ke mana pun mereka pergi. Dengke sahat, sampailah kepada kalian berkat Tuhan yang sudah disampaikan oleh hamba-Nya, dan dengke tio, biar penglihatan kalian ke depan nanti menjadi ceria di hadapan Tuhan di dalam membuka keluarga. Jadi jangan lepas dari Tuhan, bahwa keluarga ini akan diberkati oleh Tuhan. Sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe dengke sahat na boi hupasahat hami tu hamuna boru dohot helana, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Horas ma. Songon i ma, baen boras i. Baen boras i tu nasida. Baen ma. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma di hamuna angka pasupasu tu joloan on. Songon i ma hata ni dengke sahat sian hami, dari kami mertuamu dan dari bapak dan mamak tua, asa mangarade hamu hulahula nami Siregar. Songon i ma. Pasahathon balga ni holongmu tu boru dohot hela nami on. Lean minum. Lean. Bisa ma hamu mangarade, amang. Satu gelas. Tulang nami Siregar. Sama helanta tu boru, helanta ma lean parjolo. Biar segar ya. Oke. Oke, songon i ma sian hami hasuhuton, hupasahat hami ma tu hamu muse partingkian tu hulahula nami Siregar. Terpujilah Tuhan, karena besar anugerah-Nya, hari ini kita diberkati Tuhan hari yang baik, di mana kalian membentuk rumah tangga. Karena sukacita kami, kami tulangmu sama nantulang semua datang ke sini untuk mendoakan supaya rumah tanggamu langgeng ke depan. Di sini lambang ikan mas yang tulang sama nantulang bawakan menandakan kalau orang Batak bilang dengke simudurudur, artinya biar kebersamaan kalian untuk mencari sesuatu yang indah untuk kebahagiaan kalian, terlebih untuk kemuliaan Tuhan. Ini adalah doa kami seluruhnya. Doa kami para tulangmu sama nantulangmu, supaya keluargamu langgeng nantinya dan bisa menjadi contoh dan tauladan. Satu hal yang diberikan Tuhan, bahwa yang dipertemukan oleh Tuhan tidak bisa dipisahkan oleh manusia. Itulah menjadi pesan kami dan doa kami kepada Tuhan, supaya kalian diberkati selamanya. Amin. Mauliate ma di. Toe ma. Baen hamu ma, aha i, boras, boras. Pomparan ni ompu, on ma pinggan pangaranto, pomparan ni ompunta Ompu Raja Sonang. Raja Sonang do tahe amang na. Pomparan ni Amba Manulappak. Ompu Sionang. Pomparan ni Amba Manulappak. Pinggan pangaranto pomparan ni Ompu Sionang, ise hamuna hasuhuton i? Tor jalo ma. Pinggan panganan ma tu pomparan ni Ompu Sati. Ompu Sati, dia na marboru Silaen. Ho nang Nengel ho bege hata. On ma jambar dohot pinggan parlumpanan tu boru bere Lumban Bosi. Boru bere Lumban Bosi. On ma pinggan panganan tu pomparan ni Ompu Portibi. Dan kami berdoa, Tuhan Yesus, Engkau memberkati keluarga, ya Tuhan, di tempat ini yang sedang melangsungkan, ya Tuhan Yesus, acara ini, ya Tuhan, dari awal, pertengahan, hingga akhirnya, ya Tuhan Yesus. Di hamu boru nami, amang boru nami. Taias hamu do na di jolo, dipauheti hamu do angka piring na kosong on. Di amang boru nami dohot boru nami. Angka piring adong dope di meja. Holan na manunggadung, laho papungu hepeng, laho pangolipi. Tu ia do i, lehonon tu parboru i. Hape madabu ma, saparsapulu nama sian argana i. Boha roham doli, pikiri damang ma disi. Luahon damang ma, na boru disi pe taho doli. Ndang pola sala na mangalua pe, na masuk adat do. Ia do utang do, di pudi muse na boi jalanon do. Pos ma roham doli, na paturehon do anggo pangolipi. I pe luahon ma, luahon damang ma si boru i doli. I pe luahon ma, luahon damang ma si boru i. Holan otik. Demikian firman Tuhan sekali lagi. Karena itu sempurnakanlah sukacita dengan ini. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Kami percaya dengan firman Tuhan, keluarga bahagia akan senantiasa buat keluarga. Ya, sehati, sejiwa, sepikiran. Kami percaya juga, kami ini dua kami, kiranya Tuhan memberkati keluarga ke depannya. Ya, diberikan Tuhanlah momongan, anak sama boru. Songon i do nang di amang, dongan sahuria nami, di na ro hami dison, laho pasahathon songon las ni roha nami, manumpahi di ulaonta. Tung songon i pe andong na pasahat hami, amang. Songon na tua-tua ma, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Na tarbahen hami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Parmusik nami. Asa ro hami pasahathon las ni roha nami tu keluarga. Gabe, amang. Bahen damang ma na ribur ne. Gabe, gabe. Nah. Puji ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Na Boa-boa sian dolok Asi, adong na hagoan kunci ni motor Yamaha. Boi ma ro tu jolo on, tu hasuhuton paranak. Mauliate. Tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Amin. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan burungnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di lubuk hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di lubuk hatiku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena di lubuk hatiku yang ada hanya namamu. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan burungnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Ajar. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. I do, i do. Ia, songon na denggan umpasa ma sian Iramoti Musik. Salmangkan ma tu Sanjaidut, sai tubu ma gellengmu pengantin, na tampan jala na gondut-gondut. Cinta dirimu berjanjiku hanyalah milikmu seorang. Karena rindu hatiku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena rindu hatiku yang ada hanya namamu. Mendengarkan cerita burung, jangan pusingkan burungnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Iya. Masih anak burung, anak burung. Jolo sae na tulang, jolo sae. Sabar, sabar. Sabar hamu eda. Godang nai dope. Iya, godang nai dope. Sabar ya eda. Hei, mana mungkin, mana mungkin bocah botu marhua. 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 Adong donganku sian huta Bariba. Ditanda halak na siganjang. Biasa. Hape binereng do lalap-lalap di huta. Mansai malo do paganda-ganda hata. Na sintong i do didok do gabe sala. Sibola huta gabe tubu bada. Memang toho ma ho kawan siganjang. Hei, mana mungkin, mana mungkin bocah botu marhua. Hei, mana mungkin, mana mungkin bocah botu marhua. Anakkon do hamoraon di ahu. Iya. Jadi sada nai mandok hata dope dongannami. Tu dongannami keluarga besar na berbahagia, hami sian alumni Rumah Sakit HKBP Balige beserta keluarga, ro hami tuson mandohoti gokhon dohot joujoumuna. Tangiangnami tu hamu sude keluarga, semoga keluarga na baru, keluarga na berbahagia, penuh berkat, dohot hamu natuatuana, gabe dohot hamu taruli angka silas ni roha tu joloan ni ari on, dohot hami pe na mangkalashon antong, dohot ma marlas ni roha, sahat ma hamu tu na matua tu joloan ni ari on. Songon i ma. Ya, anakkon do hamoraon. Gabe, Bang, gabe, Bang. Anakkon do hamoraon. Sama-sama kita ya, anakkon kita itu hamoraon ya. Iya, tangan di atas. Na markebaya unang pala botibohu. Ai tung so boi pe au inang da hupaledang-edangan. Tarsongon dongan-dongan hita na lobi pansarian. Alai sude na gelleng hita ndang jadi hatinggalan. Anakhon i do hamoraon dia. Ai hoi-hoi pe au inang da tu dolok tu toruan. Mangalului ngolu-ngolu na marparbodarian. Asal ma sahat gelleng hita sai sahat tu tujuan. Anakhon i do hamoraon dia. Langsung dari Ucon, au pe angka dongan, ndada pola marsangap disi. Alai anakhon i ndang jadi hatinggalan sian dongan magodangna i. Huhut pe mansari ari nang bodari laho masingkolahon gelleng i. Na ingkon do singkola satimbot-timbona singkop ni na tolap gogok i. Marhot so boi pe au inang da marselan margerlian. Tarsongon dongan-dongan hita na lobi pansarian. Asal ma sahat gelleng hita sai sahat tu tujuan. Anakhon i do hamoraon dia. Iya, pahisa, pahisamu i do, pahisamu. I do. Ai tung so boi pe au inang da hupaledang-edangan. Tarsongon dongan-dongan hita na lobi pansarian. Alai sude na gelleng hita ndang jadi hatinggalan. Anakhon i do hamoraon dia. Maksud dari Ucon, au pe angka dongan, ndada pola marsangap disi. Alai anakhon i ndang jadi hatinggalan sian dongan magodangna i. Huhut pe mansari ari nang bodari laho masingkolahon gelleng i. Na ingkon do singkola satimbot-timbona singkop ni na tolap gogok i. Borhon dibuat 1000, dibuat 2000, ndada pola marsangap disi. Alai anggo dibuat arga 100.000, pintor hubalbali nama i. Marhot. Oi, pe sajora. Mangolok tu toruan. Mangalului ngolu-ngolu. Asal ma sahat gelleng hita sai sahat tu tujuan. Unang iruba-ruba tutu hata, cocok buruk. Do hamoraon dia. Cakep. Halo, Balgabang. Arong no. Iya, iya. Iya, iya. Thank you, Wan Kakak Toke. Thank you, Pak Kakak kami. Joujou, nga ro be hami tola mangadopi gokkonmuna. I ma di las ni rohanta na manjalo parbogason hot ripe ianakhon ni hurianta, borumuna sian jolomuna. Jadi dison ito las ma roham. Sian FC ni Bapak Gultom, sian FC ni Bapak Sipayung, dohot sian FC ni Bapak Simorangkir. Ro do hami ito. Atik manang godang pe annon na pinasahat ni anggota ni FC, Las songon i tong ma dohot lae, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Jadi sai anggiat ma keluarga na gabe sitiruon ho ito da, Melpa. Takut akan Tuhan ya inang. Utamakan Tuhan di dalam hidupmu. Andalkan Tuhan apa pun pekerjaanmu. Berdoa selalu, sampaikan kepada Tuhan, bimbing aku Tuhan, apa pun di langkahku, Tuhan yang besertaku. Ya, inang ya. Ima tutu. Jadi takutlah kamu akan Tuhan. Di sini datang dari gereja GBI Tabgha ya ito ya, mewakili. Jadi semoga kamu jadi keluarga yang bahagia. Jadi di hamu amang parmusik nami. Baen hamu ma jo ende nami, Setia, Setialah. Gabe amang, setia do hita, gabe. Haleluya. Setia, setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati. Apakah balasanku? Ujung kasih setialah. Setia, setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoa sampai mati. Apakah balasanmu? Ujung kasih setialah. Berdoa, berdoalah, berdoa sampai mati. Marolopolop tondingki, manang ditobus Jesus i. Ahu sude bege ma i, sai las rohangku mandohi. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tonti na mangajari ahu, tarbaen marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Di haholom na rohangki, dung na so boi be mangoi. Matana do manatap ahu, dung mulak tumangihon ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tonti na mangajari ahu, tarbaen marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Las ni roha do hita tutu, i ma si na pangoli anak hita sian bagas joro ni Tuhanta i. Jadi ison pe amang, ro do hami sian parhundulmuna songon patuduhon, i ma parbue ni holongnami, patuduhon na sisada anak do hita, sisada boru di STM-ta. Siala ni amang, molo tung pe songon on paharoronami, ndang boi renta saluhutna, angka halangan na uli, halangan na denggan do i. Jadi hilala songon i ma hata sian hami STM Dos Roha. Jadi parmusiknami. Gabe, Bang, gabe, gabe. Baen hamu ma jo amang gondang na hombar tusi. Kasihnya Seperti Sungai ma baen hamu amang. Gabe. Ai holong do nuaeng on. Gabe, Bang. Kasihnya Seperti Sungai. Ai do. Luar biasa, ada amin. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Oh, Jadi suang songon i do nang di hita punguan Toga Pakpahan, boru, bere, ibebere. Asa bersiap-siap ma hita di na laho pasahathon parbue ni holongta tu bona hasuhuton. Di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta si Raja Sonang. Pomparan ni ompunta si Raja Sonang, tarlumobi ma Pakpahan. Asa mangarade hita. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Oh, haleluya, puji Tuhan, upamu besar di sorga. Oh, haleluya, puji Tuhan, upamu besar di sorga. Perwakilan sian dongan tubu nami. Dalam Yesus kita bersaudara. Perwakilan sian dongan tubu nami na sian si Raja Sonang, ro hamu tu jolo on sahalak dua halak. Dalam Yesus kita bersaudara. Sian dongan tubu nami si Raja Sonang na sian Dapur Dua Bola. Ro hamu. Yesus kita bersaudara. Perwakilan sian pomparan ni ompunta si Raja Sonang. Tuson ma hamu sahalak, abang. Tuson ma hamu. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Tung songon on pe haroro nami, abang, dalan nami mangkalashon di ulaonta on. Ba dison nunga ro hami, songon dalan nami manumpahi di ulaonta. Tung otik so sadia annon, abang, angkang, na boi tarpasahat nami. Ba songon nidok ni natuatua ma dohonon nami, asa tintin na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na tarpatupa hami annon dalan nami manumpahi di ulaonta, ba Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami, abang. Tamba abang niba ma. Maju jo ho, amang, mandokkon hata sian hita na mardongan tubu. Maju jo ho, amang. Jadi mauliate ma gabe ma jala horas. Dison tutu nunga jongjong hami, i ma di hita na mardongan tubu, Pakpahan, boru, bere nang ibebere. Di anggi doli nami, amangboru nang dohot inang dison, suang songon i ma nang di anakkon nami dohot parumaen nami. Hata nami songon hata ni natuatua ma dohonon nami, asa pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondi ni hita saluhutna, digomgom Tuhanta ma nang angka pansamotan. Nang suang songon i ma di anak nami nang dohot di boru nami, di parumaen nami, selamat berbahagia ma, anggiat ma gabe keluarga sitiruon jala keluarga na mabiar mida Tuhanta. I ma songon hata nami. Jadi di ianakkon nami nang parumaen nami, asa tangkas diboto ianakkon nami bahwasana sadari on nunga be na marhahamaranggi hita Pakpahan. Jadi on ma hami, on ma hita angka na marhahamaranggi pomparan ni ompunta si Toga Pakpahan. Jadi molo tung adong jumpangmu di parrantoanmu haduan, molo adong marga Pakpahan, denggan ma, anak nami nang parumaen nami, dok ma, denggan ma hamu martutur, sada do hita i ma Pakpahan. Songon i ma hata sian hami, botima. Pasahat ma tu abang. Jadi di amang parmusik nami, dison hami angka na mardongan tubu na marhahamaranggi, Na laho ro pasahathon tumpak tu hasuhuton dison, baen damang ma musik na hombar tusi. Gok las ni roha baen amang. Gok las ni roha do au di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Gok las ni roha do au di ngolungkon, tonjong ni rohangkon. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di au. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di au. Pardame jala sonang do ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Pardame jala sonang do ngolungkon, tonjong ni rohangkon. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di au. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di au. Di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Ndang hona umbe au di ngolungkon, tonjong ni rohangkon. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di au. Mauliate, gok las ni roha, maringan holong ni Tuhan di au. Gogo ni Batak di paradaton, nang songon i nang di parsaoran, mardame-dame di ganup inganan, sude marhambaran tuturan. Poda di ompunta sijolo-jolo tubu, ingkon ingoton di angka na parpudi, ingot ma i jalihan na tolu, di ngolumi siganup ari. Somba, somba, marhula-hula, marhula-hula, manat, manat, mardongan tubu, mardongan tubu. Ele, hita marboru, ingkon, ingkon, marsipasangapan, marsipasangapan, marsianjuan di angka na humuna, marsitungkol-tungkolan di angka hasadaon, jala mardame-dame di parsaoran. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangharapkan dapot parsaulian. Eme ni Sitambatua, ringoman ni Siborong. Debata do na martua, Rosita di Paroro. Masker, masker. Poda di ompunta sijolojolo tubu, ingot-ingoton di angka na parpudi, ingot ma i dalihan na tolu, di ngolu i siganup ari. Sompan. Sompan. Marhurahura. Marhurahura. Manat. Manat. Mardongan tubu. Mardongan tubu. Eleng. Hita marboru. Ingkon. Ingkon. Marsipasangapan. Marsipasangapan. Marsiurupan. Di angka na gumuna. Marsitungkol-tungkolan. Di angka hasadaon. Jala marandame-dame. Di basa on. Na pinantikhon uju di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme sitamba tua, paringoman ni siborok. Debata do na martua, horas hita ma di parrara. Amen. Pariban dari Bandung. When the world's too little, baby, baby, my mama won't be rock me in the sky. In the morning, run and feel back home. Jesus, Luciana, jangan sebab memang butuh sustain. In the morning, run and feel back home. When I was a little baby, baby, my mama would be rock me in the sky. In the morning, I don't feel back home. Jesus, Luciana, jangan sebab memang butuh sustain. In the morning, I don't feel back home. No, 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 I can feel, I can feel it very much, yeah. In the morning, I feel back home. Jesus, Luciana, jangan sebab memang butuh sustain. In the morning, I feel back home. Iya, langsung kita angkat langsung ikan hama. Mursid ma do ikan hama i. Asik, asik. Inna ro simatuangku, na jolo boruna i. Ai diboan do dengke jair na sai. Na mengkel subi ma tahe simatua borungki. Ai diboan do dengke jair na sai. Ai inna ro simatuangku, na jolo boruna i. Diboan do dengke jair na uli, dengke jair na uli, dang hama i ate. Na mengkel subi do tahe inang ni simatua borungki. Ai diboan do dengke jair na sai. Ai inna ro, inna ro simatuangku, simatuangku. Inna ro simatuangku, na mandulo. Na mandulo boruna i. Boruna i. Na mandulo boruna i. Ai diboan. Diboan do dengke jair na sai. Dengke jair na sai. Iya. Dengke jair itu bukan hama, ya. Selamat, parmusik. Ro hamu tu son eda. Oh. Emma tutu. Di hita. Koordinasi paimaon joujou sialusan. Di gokhon dohot joujoumuna tu tongatonga ni bunganta STLM Nonato, maratampak do hami apala tingki on. Silas rohamuna i, silas roha na sahuta, molo tung pe songon on haroa ni punguanta, tangkas do berarti abangku dohot angkangku. Na mardua bagi do hita nuaeng ulaon adong habot ni roha di tonga-tonga ni punguanta. Jadi molo tung songon on pe rupani di parjongjong nami, STM Luminato apala tingki on, idokkon situatua, ro silas ni roha hotak-hotak pinatupa, tung songon on pe haroa ni punguanta apala tingki on, sai Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Di abang niba nang di angkang niba, dison ro do hami pasahathon hira silua nami, manang anggaran ADRT ni punguanta, ulos do ate. Berarti ADRT ni punguanta nang songon i tumpak na gok sian hami. Tung songon on pe haroro ni punguanta on abang, angkang, las ma roham da. Asa ma songon situatua, tintin na tinopa, golang-golang paraukna. Otik so sadia na dipatupa ni STM-ta apala tingki on, Tuhan Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Amang pande nami. Naeng mangempas hami dongan sahutana, nga loja mula sian pagi, malam mula pari. Baen amang jo sibirong-birong i. Asa na pas on jo. Bontar do hubereng rombongan. Sibirong-birong ma ate. Oke. Oper kredit. Bontar-bontar do. Gabe, gabe. Holan inang na masumere do birong hubereng. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na olo nama. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na olo nama. Ala do au, ala do au, Ama Ucok. Tu Siantar do au marproyek. Ala do au, ala do au, hasian. Tu Siantar do au marproyek. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong nama olo dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong nama olo dapot. Sidalian do laho marproyek, sanggah pajumpang dohot sibirong balot. Sidalian do laho marproyek, sanggah pajumpang na birong na momok. Asa on na di pasar ma rohanta na bute, ho tulang, au tulang matua. Asa on na di pasar ma rohanta na bute, ho tulang, au tulang matua. Ampun DJ. Linting daun, linting daun. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong nama olo dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, ala, ala na birong nama olo dapot. Ala do au, ala do au, hasian. Siantar do au marproyek. Ala do au, ala do au, hasian. Tu Siantar do au marproyek. Sidalian do laho marproyek, sanggah pajumpang dohot siboru jala. Sidalian do laho marproyek, sanggah pajumpang dohot siboru Sunda. Asa on na di pasar ma rohanta na bute, ho tulang, au tulang matua. Asa on na di pasar ma rohanta na bute, ho tulang. Hojoti hamu dongan sahuta i. Hojoti hamu. Ima ma tabaen tortormuna jabu adu borngin. Iyo. Baen samu inang, baen samu. Mamereng tingki hita. Sai jam 3:30 on. Di sini kami dari keluarga besar Rumah Sakit Santa Elisabeth Selekop datang untuk menghadiri di mana hari ini hari sukacita dari teman kami. Ya, kami di sini, inilah kami Melva, ya, Dek, ya, dari keluarga besar, ada suster, ada dari tim rawat inap, dari IGD. Di sini kami semuanya merasakan juga sukacita. Semoga Melva dan keluarga yang baru diberkati Tuhan dalam meniti rumah tangga yang baru, selalu di dalam lindungan Tuhan, dalam apa pun untuk dalam membina rumah tangga baru. Inilah kami dari keluarga besar Rumah Sakit Santa Elisabeth Selekop mewakili dan teman-teman yang lain juga nanti akan menyusul. Baik, terima kasih. Mungkin ini saja sepatah dua kata dari kami. Apabila ada teman-teman yang mau mengungkapkan. Selamat berbahagia adik kami si Melva dan si Arman Mendeva, orang Nias. Aku juga orang Nias, ya, hamu. Minum tuak. Minum tuak memang. Jadi, Batam Nias ketemu, ya, di Pulau Batam. Jadi, semoga pernikahan kalian hari ini menjadi tanda persaudaraan kita, cinta kasih Batak dengan Nias selalu harmonis sampai selama-lamanya. Terima kasih. Iya. Kami ikut berbahagia atas peristiwa hari ini. Kami dari tim manajemen Rumah Sakit Grup, ya, Selekop, Batam Kota, dan Lubuk Baja turut bersukacita. Semoga kalian menjadi keluarga yang harmonis di hadapan Tuhan dan di hadapan seluruh masyarakat, terutama di tengah-tengah keluarga. Tetaplah rendah hati, Melva. Ingat itu, rendah hati sebagai seorang istri dan rendah hatilah juga sebagai seorang suami. Untuk semuanya kami mengucapkan terima kasih. Lagu apa, teman-teman? Gadis Melayu. Pariban dari Jakarta. Pariban dari Jakarta, amang parmusik. Oh, parmusik nami, Pariban dari Jakarta, na. Bagak, bagak, Pak. Atik boha adong dope di na laho pasahathon angka parbue ni horong, parbue ni tangan. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkan aku nona, bila ku jatuh cinta. Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu pandai, ku beranikan saja. Ku coba. Kucoba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Nora, pariban dari kota Jakarta. Jemputlah sejemput, tapi yang banyak, ya. Ambil, ambil. Jangan dua jemput, satu jemput. Jemput ma, baen ma tu kantung ni suamimu on. Gomak itu, ambil, gomak, gomak. Ambil. Iya. Ai gomak pe so huboto. Gemak, ndang huboto. Jemputlah, jemputlah, inang. Ambil itu, ambil, ambil, ambil. Gomak. Ambil, yang banyak, yang banyak. Bikin ke kantungnya. Ya. Yang banyak, jangan terlalu sedikit. Tu kantong ho baenon on. Baen ma tu kantung ni suamimi. I do. I ma di na manjalo pasupasu parbagason pardongansaripeon, inang anak dohot boru ria sian bagas joro ni Tuhan i. Asa anggiat ma tutu joloan on rongkap gabe rongkap horas, rongkap sahat tu na saur matua. Amangboru, adong do songon hata na matua mandokkon, tektek do mula ni gondang, serser do mula ni tortor, sise do mula ni sungkun, sungkun do mula ni uhum. Asa artia ma tutu mula ni ari sipasada mata ni bulan, asa anggiat tutu marmula gabe marmula horas pangkataion on di hita na marhula marboru. Jumolo ma jo pasahat hamu amangboru songon pinggan panungkunan. Mauliate ma tutu rajanami. Hata ni situatua tutu na mandok, barisbaris ni gaja di rura pangaloan. Molo dung marsuru tutu raja, denggan do na ingkon oloan. Alana molo nioloan, lujuluju ma pansamotan, lujuluju ma nang pangomoan. Asa denggan tutu anak ni raja di na laho manungkun, denggan nang anak ni raja di na mangalusi sungkunsungkun. Di hamu amangboru, pasahat hamu tu hulahula i. I ma pinggan panungkunan. Gabe ma tutu jala horas, sangkup ni horas ma tutu jala gabe, tumpahan ni Amanta na martua Debata, di hita na marhula marboru. Dison amangboru nunga dipasahat hamu songon pinggan panungkunan, pinggan na hot di hundulanna, asa anggiat ma tutu tangiangta tu Amanta na martua Debata. Hot ma pasupasu jaloonta sian Amanta na martua Debata di hita na marhula marboru. Jala di atasna amangboru adong do dipatupa hamu dison parbue pir, boras siriburribur, boras sakti, boras sipir ni tondi. Asa anggiat ma tutu sakti madingin, sakti matogu pomparanta tu joloan on, torop maribur mantangkang jala manjuara. Ima tutu. Asa pir ma pongki bahulbahul ma tutu pansalongan, pir ma tondinta sai lujuluju ma di angka pansamotan. Ima tutu. Angkup ni i disi adong do dison amangboru songon napuran tiar sibulung rata, napuran hasoloman ni inanta soripada. Asa gambir ni dairi ma tutu napuran sian Angkola, di bibir do daina, di tolonan do tung mansai tabona. Asa anggiat ma tutu tiar di angka panggabean, tiar nang di angka parhorasan, di hita ganup marsadasada. Asa napuran tanotano rangging marsiranggongan, molo tung pe padanta padaodao dung simpul ulaonta on, sai tondinta i ma na marsigomgoman. Ima tutu. Angkup ni i adong do dison amangboru dipatupa hamu songon ringgit sitio soara, ringgit na tinompa ni pamarenta, nuaeng pe tutu digoari ma songon rupia, sipalas ni roha ni amanta raja, tarlumobi ma tutu inanta soripada, asa anggiat ma tutu tangiangnami tu joloan on. Asa tung tio ma tutu mual inonmuna, jala tio nang angka pansamotan tu joloan on dapotanmuna raja ni amangborunami. Asa anggiat tutu songon hata ni natuatua na mandok, lomak inna silinjuang, lomak so nibaboan, sai tu dia amangborungku mangalangka, sai tusi ma dapotan di angka parsaulian. Ima tutu. Jala angkup ni i adong do dison amangboru songon tanggotanggo na bolon, tanggotanggo juhut na marsaudara, na patuduhon ma tutu on, asa lam tu tanggona ma tutu partuturanta, di hita na marhula marboru, mulai di tingki on sahat tu joloan ni ari on, tarlumobi ma tutu tu anak dohot boru ni huria i, tanggo pardongansaripeon dipasupasu Amanta na martua Debata. Ima tutu. Jala di ari na uli on ma tutu amangboru, nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan on, dohonon ma songon hata ni natuatua. Bagot do na marhalto, dolok do na marrogean, horas ma tutu hami na manjalo, sai lam tu gandana ma di hamu raja ni amangborunami, singkap ni na mangalean. Ima tutu. Jala di ari na uli on, di na ro hamu tutu amangboru, pasangaphon hami hulahulamuna raja Sihombing, nunga tutu bosur hami mangan indahan na las. Sagat marlompan juhut na tabo, Sombu uasnami minum aek sitiotio na tinahuanmuna i. Disi do tutu gandona, disi do gandina, disi do tabona, disi do daina, sirsir sirana, hona dohot asomna. Sai anggiat ma tutu songon hata na matua na mandokkon, marbau tanduk, marbau holiholi, godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Tangiangta ma tutu tu Amanta na martua Debata, sai pamurnas ma tutu tu pamatangta, saudara ma tutu tu bohi, sipasindak panaili jala sipaneang holiholi. Sipanganon na taparsaulihon i, amangboru, sai jolo ninangnang do asa jolo ninungnung, sai jolo pinangan do asa sinungkun. Dia ma tutu laklakna, dia ma tutu unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna. Sipanganon na taparsaulihon i, amangboru. Andorang so dialusi hamu, amangboru, adong do hata na matua na mandokkon, ogung sabangunan ninna ulaula ni pargonsi, nunga dipasahat hamu dison pinggan panungkunan, nuaeng mulak ma dison songon pinggan pangalusi. Dison hupatupa hami do, amangboru, songon sada rupia, asa anggiat ma tutu sada rohamuna di na marhahamaranggi songon na mangalusi sungkunsungkunnami, raja ni hulahulamuna. Borunami, pasahat hamu. Jadi mauliate ma tutu di raja ni hulahulanami. Andorang so dialusi hami tutu sisesungkun ni raja i, parjolo sahali asa hugabehon hami ma jo i ma pinggan pangalusi. Jadi suang songon i do nang di hita na mardongan tubu, boru, bere dohot ibeberenami. Dison dipasahat raja ni hulahula i, i ma ringgit sitio soara, i ma pinggan pangalusi, asa sisada alus ma hita tutu di na mangalusi sisesungkun ni raja ni hulahulanta. Alai pos rohangku, ala parlupa do ahu paingot hamu annon, dung simpul ulaon on, asa rap mangkalashon hita ate di hita na mardongan tubu. Mauliate ma. Situhu indahan ni sipanganon na taparsaulihon i tutu panggabean parhorasan do. I do ate, amangboru. Jadi mauliate ma tutu, di na manungkun ma tutu raja i. Alai andorang so, mauliate ma tutu dipasahat rohanta tu Amanta na martua Debata, mauliate nang di hita saluhutna. Nunga tipak tutu hita hundul di harosi na hot di hundulanna, singkat ni lage tiar, tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorasan di hita saluhutna. Didok tulangnami nangkaningan, nunga sagat hamu marlompan juhut, bosur mangan indahan na las, jala sombu uas ni raja i, minum aek sitiotio na tinahuannami. Rajanami, raja bolon, ianggo didok rohanami nian, ndada pola sadia dope i. Alai pos rohanami di marhite tangiang elekelek ni raja ni hulahulanami tu Amanta na martua Debata, sai tu tambana ma tutu di hami angka pansamotan. Ndang na mangkolit hami, rajanami, tung pe na mangkolit hami, sai tu gandana ma na hinolit, asa boi dope tutu patupaonnami na lobi jumagar sian na hupatupa hami i. Asa songon nidok ni situatua ma tutu dohononnami, asa tintin na tinopa, hodong baen las ni ruma. Tung songon i pe, rajanami, na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Suang songon i do nangkaningan naung dipasahat raja i, i ma parbue pir, parbue siriburribur. Suang songon i nang dohot dengke na mokmok, dengke sitiotio, dengke saur, dengke sahat. Asa songon nidok ni situatua ma tutu dohononnami, asa bagot na marhalto ma niagatan dung marmeang. Horas ma antong hami pargellengonmuna na manjalo, tu gandana ma di hamu raja ni hulahulanami na mangalean. Emma tutu. Ia boaboa ni sipanganon dohot siinumon naung taparsaulihon i, rajanami, boaboa panggabean parhorasan do, sidok boti hami hulahula. Gabe ma tutu jala horas di hamu raja ni amangborunami. Panggabean parhorasan do. I do na tasangkapi sian Amanta na martua Debata, di angka panggabean nang di angka parhorasanna di hita ganup marsadasada. Adong do songon hata na matua na mandokkon, binanga ni Sihombing binongkak ni Tarabunga. Tu sanggar ma tutu amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma di angka pinahanmuna, amangboru, gabe ma tutu di angka na niula. Emma tutu. Alai amangboru, sai marangkup do tutu na uli mardongan tu na denggan. Asa angkup songon na hundul, sidonganna sisongon na mardalan. Asa ranting ni bulu duri ma tutu jait marsijaotan. Angkup ni na uli, amangboru, dia ma sitaringotan. Asa anggiat tangkas inna ujung Purba, tangkas ujung Angkola. Tangkas ma tutu hita maduma, tumangkasan ma jala mamora. Sitangkas panggabean i, sitangkas parhorasan i, amangboru. Tangkas ma habo marboaboa. Asa adong sibegean angka na torop jala sipeopon ni roha. Sidok boti ma hami, amangboru. Tangkas tutu uju Purba, tangkasan uju Angkola. Tangkas tutu hita maduma, tangkasan nang mamora. Emma tutu. Rajanami, raja bolon, adong do hata ni na matua na mandok, molo magodang inna bulu godang, denggan ma ibaen hitehite. Molo adong anak magodang, denggan ma tutu marhot ripe. Ia molo anak denggan pangolihonon, ia molo boru denggan ma tutu pahutaon. Raja nami raja bolon, nangkaningan di sogot ni ari, di na ro hami mandapothon bagas ni raja i, i ma na marsibuhabuha i, asa buha tutu panggabean, buha nang parhorasan di ulaonta di bagasan partingkian on. Laos udut tusi do raja nami, di na rap mangudurhon hita anak dohot boru ni huria i, i ma anak nami, beremuna, naung gabe helamuna. Boru ni raja i, i ma maen nami, naung gabe parumaen nami. Raja nami, raja bolon. Mauliate tutu. Di tangiang angka pintapinta ni raja i, sai anggiat ma tutu rumah tangga na denggan, rumah tangga sitiruon ianakkonta i tu joloan ni ari on. Alai raja nami raja bolon, didok na matua do tutu. Ndang imbulu na sinuanhon be, hulinghuling na nilangkophon hami pargellengonmuna maradophon raja i. Naung pargellengonmuna hinan do hami raja marga Pakpahan. Alana didok na tuatua do tutu, daidai inna di na bosur. Alani do raja nami, i ma anak nami on, beremuna on, na manunduti ma antong, na mangalap apala boru ni tulangna. Alani do raja nami, naung beremuna hian do, i ma na gabe helamuna. Jala maen nami tutu, nunga be gabe parumaen nami. Alani do raja nami raja bolon, laos di bagasan partingkian on ma tutu hami ro di na pasahathon di angka somba ni adat, somba ni uhum nami maradophon raja i marga Sihombing. Jala laos di partingkian on do tutu raja nami, alana tangkas do huboto hami raja i. Ai mual na tio do tutu hamu riongriong di pinggan pasu. Hulahula na basa jala na burju do tutu raja i, na girgir mangalehon hata pasu dohot hata gabe. Nian raja nami raja bolon, sahat tu partingkian on, dihilala roha nami do di godang ni angka balga ni pasupasu dohot tangiang na pinasahatmuna i tu hami pargellengonmuna. Jala laos di partingkian on ma raja nami, di na ro hami di na pasahathon somba ni adat, somba ni uhum nami, di na pasahathon sulangsulang na gok ma hami raja nami, surungsurung na suksuk, di na marsuhat di ampang ma hami ro manopot raja i. Sidok boti ma hami raja nami, i ma sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan i raja nami. Boha raja nami, asa ro hami mangadopi raja i, mandapothon raja i. Sidok boti hami. Di na manogot di parnangkok ni mata ni ari, di na ro hamu tutu amangboru tu tonga ni bagas nami, i ma tutu di na laho mamuhai ulaonta di apala tingki on, i ma mamuhai na uli, mamulaihon na denggan. Jala di ari i do tutu amangboru di na rap mangudurhon hita nangkaningan, i ma tutu anakmuna, bere nami na gabe hela nami, boru nami na gabe parumaenmuna. Di na manjalo pasupasu parbogason pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona. Tangiangta ma tutu tu Amanta na martua Debata, asa anggiat tutu tubuan laklak, tubu singkoru, tu dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak, tubuan boru tutu anak dohot boru ni huria i, dongan nasida sahat tu na so martua. I ma tutu. Jala dison ma tutu di na ro hamu tutu amangboru di ari na uli on, di na laho pasahathon somba ni adat, somba ni uhummuna. Toho ma tutu i, ndang tuktukan batu dakdakan simbora, ndang turturan datu ajaran na marroha. Toho ma tutu hamu amangboru siboto adat siboto uhum, jala na bisuk na marroha. Barita ni lampedang i na mardangka do bulung bira, barita ni haburjuonmuna raja Pakpahan na marhulahula, ai tarbarita do ro di dia. I ma tutu. Nuaeng pe tutu amangboru di na ro hamuna di ari na uli on laho pasahathon somba ni adat somba ni uhummuna marhite suhat ni ampang na suksuk. Jadi hami pe tutu amangboru andorang so hulophon hami, mangido partingkian ma jo hami ate amangboru. Gabe tulang, gabe, gabe. Mangido paniroion ma jo hami sian horong hulahula nami. Gabe tulang. Gabe ma tutu jala horas, angkup ni horas ma tutu jala gabe di hamu amanta raja, inanta soripada, suang songon i raja dongan sahuta nami, tarlumobi ma tutu na huparsangapi hami, hulahula nami raja i Siregar, tulang nami raja i Napitupulu, bona tulang nami raja i nang Nainggolan parhusip, hulahula na marhahamaranggi raja i Ginting, tulang rorobot raja i Simatupang Sianturi. Raja nami, raja bolon, nunga tangkas nangkaning disuarahon raja ni amangboru nami, i ma di na laho pasahathon somba ni adat, somba ni uhum nasida tu hami hulahulana, i ma suhat ni ampang na suksuk. Di siala ni i do raja nami, asa anggiat tutu pir taroktok nami maradophon songon mangolophon pangidoan ni raja ni amangboru nami, nuaeng pe tutu, tulang na burju, nantulang na basa, naung las ma rohamuna di na mangolophon pangidoan ni raja ni amangboru nami, raja i Pakpahan. Boha tulang na burju, nantulang na lagu? Gabe ma jala horas. Mauliate ma tutu di hamu, di hamu raja ni hulahula nami sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang, marhite di angka panuturionmuna i tulang na burju tu hami pargellengonmuna, raja i Sihombing. Anggiat ma tutu tu joloan on pir taroktok nami maradophon raja ni amangboru nami, raja ni Pakpahan. Jadi songon i ma tutu di hamu raja ni amangboru nami raja Pakpahan, ala nunga dos roha dohot tahi nami di hami na marhahamaranggi, dongan sahuta nami tarlumobi raja ni hulahula nami sian ginjang sahat tu toru, di na laho pasahathon somba ni adat somba ni uhummuna hamuna, ro ma hamu amangboru, nga mangarade be hami. Mauliate ma. Jadi di hamu amang pande nami, amang na malo, amang pangoloi, amang sioloan, nunga mangarade hamu amang, naeng ro ma hami tutu pasahathon somba ni adat, somba ni uhum nami tu raja ni hulahula nami, raja i marga Sihombing, marhite marsuhat di ampang, surungsurung na gok, sulangsulang na suksuk. Alani amang pande nami, baen damang ma gondang na hombar tusi. Uli baen hamu amang. Jadi mauliate ma tutu di hamu raja ni amangboru nami raja i Pakpahan, dison nunga dipasahat hamu somba ni adat somba ni uhumuna marhite ampang na suksuk. Asa dohonon ma tutu songon hata na matua, sahat-sahat ni solu sahat tu bontean sahat tu Tigaras. Dison nunga pasahat, dijalo hami ampang na suksuk, sai sahat ma tutu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu raja nami. Jadi pasahat ma tu hamu hasuhuton bolon. I do, gabe ma tutu jala horas, dison ma amang godangku. Rap di tamba ni gati na pinasahat ni pamoruonta, raja ni pamoruonta marga Pakpahan. Sigati hamu jo amang natua, nga singkop sude. Jadi, i do tutu di amanta raja inanta soripada. Di hamu hulahula nami, tulang nami, tulang rorobot nami, bona tulang nami. Suang songon i nang di hulahula na martinodohon manang hulahula na marhahamaranggi. Songon na hataon ni na patujolo hami nangkaning, nunga hujalo hami be tutu, i ma ampang na gok dohot ampang na suksuk. Jadi inorhon ni i di hamu raja nami inang soripada. Ala nga dison sude marune na disambahon nasida marhite ruhut ni paradatonta. Nuaeng pe asa jolo hupasahat hami jo tu angka hasahatanna. Songon goragora nami parjolo sahat ma on tu suhu ni ampang na opat. Parjolo ma on tu Sijalo Bara. Tu Sijalo Bara. Tu Sijalo Bara. Tu Simalohon. Tu Sijalo Upa Pariban. Upa Pariban. Suhu ni ampang tu Sijalo Upa Pariban. Jadi, suang songon i do nang di hamu hulahula nami, tulang nami saluhutna. Molo tung pe hupasahat hami on raja nami, suhu ni ampang na opat do on. Sada ma hamu raja nami, molo tung pe hulahula nami raja i Siregar na manjalo, na sapajaloon ma hamu saluhutna. Jadi suhu ni ampang na opat ma on tu Sijalo Upa Tulang. Sahat ma tu hulahula nami raja i Siregar. Ia taringot na naeng sombahonon nami tu hamu, na sinambahon ni boru nami raja nami, ro do annon hami mandapothon hamu, horas ma jala gabe, boti ma di hamu saluhutna, amanta raja inanta soripada di horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Pasahat hamu. On ma upa tulang di hamu raja nami. Raja bolon inang soripada. Jadi tauduti ma muse tu todoan sada. Tu todoan sada. Tu todoan. Tu todoan sada. Tu todoan dua. Udut ma sahat tu patoluhon. Iya. Tu todoan tolu. Tu Parbengkong. Bapa Uda Amaranta. Pak Suandi do. Jadi, di hita hasuhuton, mamereng tingki. Memang ingkon goraionta do sada-sadaon, alai inorhon ni partingkian, hita ma hasuhuton manggorai na adong di bagas ampang on. Mardalan ma hita hasuhuton sesuai ore-orenta na adong dison. Asa mardalan hami tong manopot hulahulanta. Molo tapaima do sada-sada mardalan, olo sampe jam 6 sae on. Horas ma jala gabe. Pinasahat ma tu Bapa Uda mangaturhon on. Jadi, taringot na naeng sombahononta tu hulahula, parade hamu ma dison. On jongjong ma hasuhuton, dison ma hita. Asa laho hita manopot hulahulanta. Tu hulahula, tu tulang. Di ginjang ma baen hamu hulahula, tulang sesuai urutan ni ore-orenta on. Aturan ma si Bapa dua. Dison ma hasuhuton. Dohot hamu ito, rap ma hita. Sada do hita maradophon hulahulanta dohot tulangta. Dohot laenami. Jadi, dison ma hita jongjong. Dison hamu. Jadi di hamu hulahula nami, tulang nami, tulang rorobot nami, bona tulang nami, hulahula na martinodohon manang hulahula na marhahamaranggi. Raja nami, raja bolon, inang soripada. Naeng ro ma hami pasahathon na pinasahat ni boru nami raja i Pakpahan. I ma songon somba ni uhum ni nasida, naung gok jala suksuk dipatupa di bagasan suhat di bagasan ampang na hujalo hami. Nuaeng pe raja nami, di roha nami pargellengonmuna marga Sihombing, asa jongjong ma hamu raja nami, hulahula nami, tulang nami, jongjong ma hamu di hundulanmuna i, ro pe hami mandapothon hamuna. Boti ma raja nami. Dohot tulang nami, jongjong ma hamu raja nami. Tulang rorobot nami, bona tulang nami, dohot hulahula na martinodohon. Molo tung pe sahali manggora hami raja nami, ba naung sada-sada ma hugora hami hamu. Molo tung pe sahali pasahathon hami mandapothon hamu, naung sada-sada ma hami pasahathon raja nami. Gabe ma jala horas raja nami. Mauliate. Di hamu pargual pargosina ni halak manogop paulakon bodari. Nga tipak jongjong di pogu ni ulaon di amparan na bidang di adopan ni amanta raja, di adopan ni soripada. Di jolo na martua na marsangap, di ulaon na marsahalaon. I ma hulahula nami, tulang nami, tulang rorobot nami. Bona tulang nami dohot hulahula na martinodohon. Asa borhat hami mandapot nasida, baen damang ma na hombar tusi. Dohot tu panggurguri ma, dohot tu protokol nami. I do. Tu protokol. Iya, protokol. Alas be rohamu, di hamu anggi doli nami, gabe jala horas. Iya. Nuaeng tauduti ma ulaonta. Panggurguri, panggurguri nang idok tulang i ate. Panggurguri, asa gurgur tutu na uli, gurgur na denggan. Oh, i do. Ai ndang talo mangalean hami tulang. Gabe tu au do. Iya. Tu gereja Tabga, dilului hasuhuton nami, tu gereja Tabga, di dia do hamu asa ro hasuhuton mandapothon hamuna. Pargarejanta jongjong ma hamu. Sungkun-sungkunan suhuton, di dia do pargareja? Jadi di hamu raja ni boru nami, gabe tulang. Mangalangka ma hita tu udutna, manungkun ma hami dison, tu dia ma hita mangalangka di hamu raja ni boru nami. Iya, na manungkun ma tutu raja i. Didok roha nami tu parsuhian na marate tulang. Tusi nama. Iya. Didok. Pasahat hamu ma jo parsuhian songon na tahatai tu punguan Borsak Sirumonggur. Pasahat amang boru. Tu punguan Borsak Sirumonggur. Tu Borsak Sirumonggur. Langsung ma tu ketua umum, dison do nasida. Uduti hamu ma muse tu dongan sahuta nami. Tu dongan sahuta. STM na uli nato. Dongan sahuta. Di dongan sahuta nami, sesuai program ni punguan. Ndang masuk on tu ampang on, program ni punguan do on. 300.000 ma ate raja nami. Parsuhian tu dongan sahuta. Gabe jala horas. Sama lihat tu jolo ni parhata nami i. Jadi nga singkop be pajabarhon hami be, songon na naeng sombahononmuna, sahat ma tu hamu raja ni boru nami, asa tauduti ma, boti ma.